Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai ngaku Sima Tawil. Batang Berita, Longi Kuching Sendirian Berhad merambu beranakka puku baru sepenyampau 1.789 bilion ringgit. Pekara nya dipansut Ketuai Pegawai Eksekutif Longi Kuching Sendirian Berhad Nging Si Jing sepengudah meri talimat ngagai Sapit Kepala Menteri, Menteri Kedua Pengeraja Asal enggau Pemansang Mengeri, Menteri Dagang Entarabansa Industri enggau Beranakka Puku Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan nengah chara online Hari Lima. Kenu ko Ngingsi, pengawa beranakka puku baru nya endang dikena ngerembaika perengka guna dikena ngaga jungkung, wafer enggau sel di Samajaya. Pengudah tembu ba suku ketiga 2022, Longi deka nambahka sepenyampau 1,730 iku pengereja pengawa. Longi endang sebengkah ari pemain solar global tebilang ari menua China enggau pengawa nambahka puku nya ngujungka Longi Kuching nyadi pengeluar jungkung solar, wafer enggau sel pemadu besai ba menua Malaysia. Longi Kuching berengkah dibuka 2016 lalu udah beranakka puku manggai 2.1 bilion ringgit di Sarawak. Nangkan ke nya Datuk Amar Awang Tengah meri puji pengaga ati ngagai Longi laban udah milih Sarawak dibanding Vietnam ungkup pelin ngemansangka puku lalu nya terang mandangka sida bisi pengandal ngagai ketuai ba Sarawak. Puku ke diperanakka Longi enggau serikat multinasional bukai ba Sarawak udah muka mayuh agi peluang dagang enggau pengawa puang sereta empas positif ke meri pemaik ngagai ekonomi menua tu. Berita udah tu, Hari Radio Sedunya ke 11 serak tu diintu enggau besai reti berambaika jaku Radio and Trust seriris enggau tuju sereta guna radio kemaya hari tu. Kenu ko Menteri Muda Pemansang Pengelantang Komuniti Mohamad Razi Sitam, radio agi bejalaika tanggungpengawa besai guna dalam ngenataika penerang ke betul. Zaman sekarang ni bila banyak kaedah penyampaian maklumat itu wujud, jadi kesahihan sesuatu berita itu perlu ditapis lah rakyat dan khususnya di negara kita ataupun negeri Sarawak khususnya dalam zaman dalam era pandemik COVID-19 ni kita telah melalui pelbagai arahan PKP dan sebagainya itu dan berita yang disebarkan mengenai COVID itu ada yang betul ada yang tidak betul tu, tapi pihak RTM sebagai penyiar rasmi dikendalikan oleh kerajaan sudah tentu mempunyai tahap keyakinan yang tinggi untuk masyarakat sebab itu adalah integriti sebuah kerajaan. Iya madah munyi nya maya dirandau media pengudah bejadika Hari Radio Sedunya ke-11 ba laman Gelanggang Badminton Radio Televisyen Malaysia RTM Kuching hari Minggu. Berebak enggau nya Mohamad Razi mega nyuaka pemeri nyerumba program Cakna Komuniti Titipan Kasih Sekalung Budi sereta bejadika kick-off entukar resmi ungkup staf ke gawa nyadung bantu ba luar sitak. Ngelansa pekara bekaul, Opis Pengintu Pendiau Raban Bansa, JKM, udah bejalaika pengawa negapka pelin atur orang runggai umur negeri Sarawak dikena nyikap perengka guna enggau bemacham pengelantang ungkup orang lunggar umur ba nengeri tu. Menteri Muda Pemansang Pengintu Pengelantang Komuniti Mohamad Razi Sitam madah, kerejasama ari mayuh opis ejensi enggau gerempung ukai perintah, NGO, dalam ngasilka pelin pemutus ke ulih meri pangka positif ungkup pemaik pengidup raban orang lunggar umur. Antara objektif untuk pelaksanaan bengkel pelan tindakan ini adalah mendapatkan input daripada agensi dan pertubuhan sukarela termasuk NGO-NGO daripada tuan-tuan dan puan-puan berkaitan keperluan warga emas. Sebab yang hadir di sini saya maklum ada yang belum lagi masuk usia warga emas dan ada kebanyakannya daripada kalangan warga emas, pensioner ataupun bekas pesara kerajaan yang dibentangkan tadi, ada yang daripada kategori profesional yang saya yakin dapat menyumbang input yang baik untuk Jabatan Kebajikan Negeri Sarawak ini. Dan merancang pelan tindakan warga emas di Sarawak yang memfokuskan kepada Membangunkan masyarakat prihatin mengenai penuaan dan mendayaupayakan masyarakat bagi menghadapi hari tua. Memudahkan akses pembelajaran sepanjang hayat dalam kalangan warga emas, menjamin warga emas hidup selamat dan dilindungi, membentuk perkongsian sistem penyampaian perkhidmatan warga emas yang berkesan dan bersepadu dan meningkatkan pelibatan warga emas dalam masyarakat warga umum. Iya madah munyinya maya bejadi ke Bengkel Negap ke Pelian Pemutus Orang Lunggar Umur Negeri Sarawak 2022 ba Hotel Raya and Convention Centre sehari tu tadi. Kena koya kerjasama strategik ke lebih terit antara UPS dengan agensi berkawal dekat beri pemayak ngagai orang lunggar umur dudi ari. Ha, sebab warga emas ni kebanyakannya orang yang profesional, orang yang berilmu, orang yang berkemahiran dalam bidang masing-masing sebelum mereka pencen. Sayang kemahiran yang ada ini, pengalaman yang ada ini kita tidak perkuatkan dan beri manfaat kepada masyarakat kita. Mereka juga boleh jadi jurulatih peringkat lokal course. Sebab kita dah ada course amazing, kita kembangkan lagi course amazing kita ni di peringkat power kita, di peringkat daerah dan sebagainya. Naka ke dia tu bisi 60 ikut orang lungar umur dia berumah Seri Kenangan RSK Kuching engkau 25 ikut orang lungar umur berumah Seri Kenangan RSK Sibu. Terus nampung isi berita. Palan Servis Kunsi Negeri Dun Seribas ngau Palan Servis Dun Nangka udah ngatur program bergulai Barivaria Sport Center Debak kena hari lima. Kena ko Adun Seribas Muhammad Razi Sitam, tujuh programnya dikena nanggam pemanah kawal antara tuai Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB abak dua bengkah sitaknya. Nyak lai, yang beri pengagati ngagai komiti tim PBB Dun Nangka laban udah mujur menang besar bak pengawal pilih besar Negeri ke-12 PRN 12 Sarawak tu tadi serta terus dikeandal ke Tuai Tinggi Parti Mangku Pengawak dalam Kabinet Negeri Sarawak. Kelimpahnya di sebuah parti ketegap ngau boleh bekerjasama PBB megaknya di tulang belakang ngagai rakyat Negeri Sarawak. Ngalih ngagai pemansang Raban Nembiak. Chairman Turu Ekonomi Sada Anak Sarawak Tegas, Datuk Len Talib Saleh, ngelalu ke kerjasama ngau Yayasan My Prodigy Malaysia. Kena ko ia kerjasama serta inisiatif nya dekat meri pemayak ngagai bala orang biak bak Sarawak. Datuk Len madah munyinya ba Facebook rasmi yang ngelansak pasal penemu Chairman Yayasan My Prodigy Malaysia, Senator Jaziri Alkaf Sufian ngagai Tegas Digital Village TDV apin lama ke udah. Berbangunnya tujuh penemuan rasminya laban dekat mulia ke penerang ngau kerjasama ke uliah digagak dudi hari dalam negap ke Raban Orang Biak Bak Sarawak. Kelimpah harinya Raban Sidak Kedatai megak bisik mending ke Talimat Ari Menija Besai TDV Mansur Hayat Khan pasal pemansang ngau perengka guna ke bisi disia ke Bak TDV. Dikenang ujung ke berita. Raban Nemia ke udah habis perasa sertifikat pelajar Malaysia SPM di perangsang ambil kurs pengelandik ngau teknikal. Duta Khas Menteri Besar ke Asia Timur Jepun, Korea Selatan, ngau Taiwan ke megak Kaban Parlimen Serian Dato Seri Richard Riot Jaem, Mada, agi mayuh nak nemu pasal bidang teknikal, mayuh nyedia ke pengapuang, ngau dekat dibayar gaji ke cukup besar. Kena koya nemia aku dah habis SPM bak Serian boleh minta masuk Palan Latih Industri ILP bak negeri tu serta belajar ke bermacam bidang pasal teknikal. Yang mana munyinya maya nyuak ke insentif boleh sertifikat mantar SPM 2021 ngau gempuru apa indai bak kampung Picin kena hari 6. Nangkan kenya ia madah bak Sarawak bisi 3 ILP ianya bak Semerahan, Miri ngau ke pemandu baru lagi berengat benua digaga ianya ILP Serian. Udahnya ia bising lalau bala apa inai nemiak ke dekat habis SPM anang berumban masuk college ngau Universiti Peribit. Ia megak bising agih ke belanja RM30,000 ngagai Kunsil Prinsipal Sekolah Sekondari Pelilih Serian bak programnya. Nak kata dulu edisi malam boleh aku Sima Tawil. Berita kesile lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kaum ba portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Selamat malam.